Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchidin Han Sepi, Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta. Amri Mondal Congress Committee Pen Pater Piponsi Bir Singki Tin Alum Rongman Pia Klamalong joining program Ajai Me Kedeng Po. Ni Karbi Anglong Lakhahini Amri constituency ke parlo pini Chitia Chiklo Nipai Cricket Home Arni Bir Singki Tin Alum Rongman Pia Klamalong Congress Ratari Asong Atumpen joining Ajai Me Paman Po. Pinpur me MLA kilik nang tebok bom wang bom si Karbi Anglong arlo Ratchari asong tinatum sitame amithang asong kachipahai ponchi aphan dode sangsi kaike my meeting kibi pona son si thekponlo son thak si Congress Ratchari asong atumpen pusitame amri ahawar rongman pia klamalong amri Mondal Congress Committee pen pater piponsi mass training program ajai mek dengpo Son si Pinilabangso adjoining Ajai Mek along Aluhi Manpeng Pen West Karbi Anglong District Committee Maipu Austining Hi XEM Assam Pradesh Congress Committee Kong Chunbang Ashok Teron Assam Pradesh Congress Committee Co-in-charge West Karbi Anglong Prasanta Kumar Mahanta WKADC Vice President Jatiram Pator WKADC Vice President Rup Singh Bongrung WKADC Dilip Singh Hanse Treasurer Sergio Bordoloy Lapen WKADC General Secretary Jinison Teron WKADC VP Robinson Ronghang General Secretary Lapen Amri Mondal Divinson Timu Atumpen Penang An Song Along Glem Rapet Atum Chetongdu Son si Pinilabangso joining Ajai Me Kedeng Ponalong APHLC BJP Lapen AGF Aparti Pen COC Bang Parohinira Bang Kep Abang Puatum Amithang Aparti Apan Ning Kachete Kavidet Penajo Congress Aparti Atum Keklem Kedam Kimi Tegdun Longsi Chepa Ogdun Rin Tipusi Nilitum Apherang Ke Apan Bierta Nang Pali Baskarong P Report Karbi Anglong News Channel দি আমাৰ কমিটিৰ মানুহ তেখেতসকলে প্ৰেজেন্ট আছিলে লগতে আমাৰ ব্লকৰো আমাৰ সদস্যসকলে প্ৰেজেন্ট আছিলে আৰু আমি ডিস্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছৰ যিখিনি বিষয়ববী আছিলে এই অঞ্চলৰ তেখেতসকলো ইয়াতে প্ৰেজেন্ট আছিল আৰু আমি এপিচিচিৰ পৰা আমি ইনচাৰ্জ দুজন ইয়াতে আছিল তো আপোনালোকে আসাম প্ৰদেশ পাইছে না হয় তে আপুনি আপোনালোকে যে ইয়াতে আমৰি সমষ্টিত আহি পেলাই কেনেকা আশা কৰিছিলে আমি আমাৰ এটা বিশ্বাস আহিছে যে আমি 2026ত আমাৰ এই সমষ্টিটো আমি কংগ্ৰেছ দলে জয় হ'ব আৰু ইয়াৰে মানুহখিনি যিখিনি আমি মৰম পাইছোঁ বিশেষকৈ মহিলাসকলে ওলাই আহিছে আমাৰ কংগ্ৰেছ দলক শক্তিশালী কৰিবলৈ আৰু সেইটোৱে আমাৰ কাৰণে এটা বিৰাট ভাল সাইন যে আমি 2026ত আমি এই সমষ্টিটো আমি উদ্ধাৰ কৰিম আৰু আমাৰ কংগ্ৰেছ দলৰ বিধায়ক এই সমষ্টিটোৰ পৰা হ'ব তো ৰাইজৰ কি আশা কিবা মেছেজ দিব কিবা আছিলে নেকি ৰাইজৰ কথা ৰাইজেতো বিজেপি দলৰ ওপৰত বিৰাট মানে তেখেতসকলৰ খং উঠি আছে যে তেখেতসকলে ইমান দুৰ্নীতি কৰিছে আৰু আমাৰ যি অত্যাৱশ্যকীয় সামগ্ৰীবিলাকৰ যিবিলাক দাম তেখেতসকলে দিনে দিনে বঢ়াই যায় আছে আমাৰ ৰাইজৰ চলিবলৈ বিৰাট অসুবিধা হৈছে আৰু ৰাইজে এটা পৰিৱৰ্তন বিচাৰিছে সেই পৰিৱৰ্তনটো এই 2026ত কংগ্ৰেছ দলে আনি দিব আৰু কংগ্ৰেছ দলৰ বিধায়ক এটা জয়যুক্ত হ'ব Patumi Chitini Pai Cricket Home Ninkan Surihinira Inkoira Poarni Chintong MSC Ke Parlo MS Chintong Lems Pen Patrupi Ponsi AGM Amai Mesen Pen Kangni Pon Along Bang Pharo Isi Sose Member Setum Chetong Dun Pen Mesen Pen AGM Amai Pachunpo Bang So Amai Kachepahem Phupon Chintong Lems Maipu Long Singkro Lapen Lems Chunbang Dar Sing Hanse Tumsi Mai Chari Ponlo Mai along Aluhi Manpeng Pen Kachopapon Sir Avhijit Kro MAC Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Lapen Chintong Block Education Board Chairman Sir Bida Singh Tiso Society Department ARCS Hamren Pen Didlop Dandili Chetong Dun Pen Society along Koson Si Kaching Thur Unjima Lake Rat along Si R Pudolo Pusi Thanteka Avhijit Kro MSC Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Alangli Chintong Lem Saphan Ration Kartami Dorde Anke Ilitum Kaching Honai Akehai Dr. Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong Autonomous Council Alangli Phan Pak Pharonar Kebak Nang Tuningri Pi Ikpo Pusi Lamchak Chipiteka
Lapen Chinthong Lems Amen Pen Ambulance Sitame MLA Bangphu Kangwai Juddet Lote Pi Pajer Ponpo Lapen Chinthong Lems IB Tame Repairing Ponang Lapen Barpi Barso Kachiti Ahem Sotame Mesen Pen Kim Ponang Pusi AGM Amai Along Chechak Te Kanglo Lapen Chinthong Lems Ningkan Isi Kikipon Pangrumpet Sang AAY 1260 Quintal 7 kg Lapen PHH Asang Pangrumpet 1194 Quintal plus 55 kg Lapen Poisa Ningkan Isi Angbong Kelongpon 2,118,163 Lapen Kapedam Apai 2,088,414 Lapen Non-Kedolang balance 29,794 An do iklang pusi Chinthong Lems member do anapan Clardak Pen Darsing Hansi Chinthong Lems Chunbang Pen Thanpo Lapen members to an Chedon Sarpen 2025 to 2026 abangke Chinthong Lems Pen Sonpli Asai Kiklem Chiapan Chingwai Ponlo Isi Hen Up Akiti Hini Hanso Katiki Ketom Thermit Katiki Lapen Pli Kowe Aklim Karche Ponchiapan Chedon Sarpen Lamrai Deng Ponlo Bas Karong P Report Karbiang Long News Channel Sang sigilong chok bon kakakin chok kali magalang apran prang ayam iti tum tal support bangke alang litum sitame kateni lone kachini ne lone nang thandekan kider nili tame ningkane thom bangke lem sameting mangkane thom lon unire tilo sta pini si nili nang thandekan lem sa bangke ilitum sang ligilong chok kali jat ason ta ilitum claim you la itu la so lem non son le dagle lem pele school kan tu ason ini tum other society pusi bo hala banke self help group tum le kache form son society kuche form ni la so a society kache form ke kona mite ke do ke only atom kimi to bo atom kimi to sita juda la so group of tanka pidi kuni bor ilo sita a documents bang nang le tum tong le ili tum dak lango chop pilo a fesari chur ili tum biwo chopang nang ta claim me dukan chikin me kapre son claim me la pen government per takanan bi also a society ke form other society ili tum mane da rara phan mate imithang dum kereng ipan ili tum choklem ni la solem per ili tum non chinthong sor bangke ko bila sang long gi dak lem lon hala si chini jo seta la solem pen jatta claim ni ko bangke ha apang liam a imitum tanang thandekan ke per la so other society ko gedi phuluni langhin ko langhin pen bugajan abu mosti asorti urat kai tatangka long lo ani kanan langhin ke kon bar dogi total nah more than 40-50 lot a committee lot se kalau tunggu ani kanan ka lag ni isi society pen long lo Lakhakrit Trok Numati Yud Group Atumpen Pater Pipon Si Kangthilangso Lapen Hurnat Alangsun ke Pangthir Asai Kedeng Kedam Tang Chitia Chiklo ni Pioneer Kep Ningkan Surihinira Inquera Po Lakhakrit Trok Numati Yud Group Atum Pater Pipon Si Patumi Kangthilangso Lapen Hurnat Alangsun ke Pangthir Asai Kedeng Patumi Bangso Asai Kedeng Ponalong Kachetong Lake Lakhakrit Trok Numati Youth Group Maipu Boronson Terang Chunba Mindar Sonrongpi Lapen Lakhakrit Trok Numati Youth Group Abarim Gopal Sonteron Lapen Halapu Hurnat Pi Alangsun Maipu Mongol Rongpi Chunba Rakesh Hanse Lapen Dun Maipu Borsing Senar Atum Chetong Dunsi Patumi Kangthilangso Lapen Hurnat Pi Alangsun Kepangthir Asai Misenpen Pachunpo Patumi Bangso Kepangthir Asai Kedeng Ponalong Tarpang Tek Along Kijongpon Lake Arning Kangsam
porphai pli lote Kangthilangso lapen khurnat pi alangsun along Kejui Kelang atum do ansitami ahem chedam nangpo lapen ke ketertang ahormu daspin along thap nangpo ki phuktang asisa lapen bong hei hui aroi along warlong li sisa paphuk iklong li lapen langsun along arlulong li lapen chon iklong li anutin abang phu bang phile bang pusitami chepangthir kangnangji lapen patumi lakha kwetrok nomati youth group atum Kangthilangso lapen khurnat pi alangsun kepangthir asai tangdet pen lakha kwetrok nomati youth group apitung atumpen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Kachuningri alam theke Kangthilangso along prabjin pen dining hall mate kecho kijun ahem bang pharohini armu kejang ahem kimpo nasonte misenji ate akahilopen school student atum kewang hei hui kedo kethak akisung penang an thekpon longlo lasi Kangthilangso ke Karbi Anglong Assam chotkali northeast lapen India adang pisitame chithang thluplo lasi dining hall mate kecho kijun ahem bang pharohini armu kejang ahem Kimrang pon nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan lakha kwetrok nomati youth group abitung atumpen kachuningri padopo tangte ang tonalam kachini chiaphan lakha kwetrok nomati youth group abitung atumpen pherang kiaphan nang kapachini dun alam thile archupon dona baskarong pi report Karbi Anglong News Channel Fransi media korte tumphan Radom Pajirlo Pini Nilitum Kapathir Pipon 16 Nomati Youth Group Ahin Pen Pini Ladak Kangthilangso Lapen Horinat Pi Along Nilitum Kapathir Asai Kelang Nangkok Laki Ahoklo Chu Nilitum Kedam Tang Aningkan Sita Nilitum Ason Kapathir Asai Nilitum Kelang Bom Lapen Nilitum Ladak Kangthilangso mate hurnat yelong nilitum kaiketa nitum nangke celang duna panrang bom ama nona bang ge nilitum ladak kecelang nodak asonsi theklong loksi la sipini nilitum ko labang so Kapathir Asai ke otponang ko kelalo kala kadu kawi Karbi Anglong mate akhilubing pen ke bang according jir tum hanse me chuning rilo ladak Kangthilangso nangki ju yatum sitame langroi langjeng bethesi nane sisa mante lason kichu kijun hormustame warhak joson sinitum chethekon long jilason ke litum chelang ponoda athema litum Kangthilangso plurante okol litum dak Karbi Anglong det kali kado kawe pirthia dang litum kache thang kelang me kwanne abolon lasi me thang pen jonsi chepang thir pon pe longte mena silake bemar hajar pen tame mate rong asu mate litum Karbi Anglong longkulong dang ke ahoklo langroi langjeng alang masi litum ke kethe giding lasi langroi langjeng along ke litum kithu ke sisa lahai hui padar ponangne lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council mate nilitum nomati IM retesting hi sarstami nilitum phan nethan pombom lapen alang listame pinaan ke litum da Kangthilangso along sitame pinaan paklar ponlo alangli ko an lonen nangi cijur ladak ke paklar pon lason dak kasi litum emena pen sitame ke paklar pon jephan silip thang metame la chiklem ponangji lasi non efrang kewang isi Kejui Kelang amuni aphai ke ong muchot selang lapen nili Francis 16 nomati group ahin pen nili tum la Karbi Anglong Autonomous Council kethe gidinga tum phan pini da media ase kethe pen tamini chuning ridun la lasonlon nil tum ladak Kangthilangso along isi kinang sot dining hall kichu kijun ahem bang pharo hini kejang a dining hall ason nang pi sonte mesenji athema dak pinana ki sungdo heluing pen school of somar bas humni hum thom lason ki nakelang phanwang bong dak masi ki chokijun hala ki chokijun a hut tomon arwe nangle rok a hut polang tum ki chokijun adim abedatiti
asibang paruhini kejang ason a dining hall mati apa ghor kichu kijuna hemason na pisonte mikparji lapen la Kangthilangso la bangsol horinat pialong la keter kitu kece la kewar kepang somadim la dustbin ason fix la pokapen ason la son stemi la pinan la distance ason la na pipon jay ason te la ta mikparji la son putih la Kejui Kelang ebang tu teme warjam jilo la si kadogoi panda chuneri lo misen pen wang lo pulutang te Jepang thir poneji phansi chuneri lo karong Korkanthi alangroi along ing chindolong kasimar ke chengpo lakha krikithom lapen kripli langhin lapen Korkanthi constituency adung ahoy along Korkanthi alangroi along ing chindolong kasimar ke chengpo labangso alangroi along dolong kavedera jok lokacharli klim sumara tumpen chenglok lohan chojor chulang hithi kedam keso kyun e doan kachepon anta kisung chetong nang dolo labangso kisung lake langhin lapen Korkanthi lahini constituency arada tumsi chetong nanglo Jasimet lahai kisung alamthe samilangso kes e bransatum RD and Ponsi kedamtang aporahut Karbianglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan chetong damsi tong sekot pen dolong nang simar pinang jipu tong jirpen pinpur alo pi pajir damsi kisung alamthe CEM aphan chethan damlo Kisung alamthe karjulong pen pinpur alo ketok ateng pen lang charidam si labangso alang royalong dolong kasemarji aphan patumi chiti niphai krihini arni pen pangcheng ponlo nonamat labangso alang royalong ingchin adolong si semar pilo lapuson nilitum kisung pen kapijok apot pura langhin lapen Korkanthi hini a constituency aradatum CEM rong hang aphan phirang kia thengno pen kachoro pajirinti News Text Report Karbianglong News Channel. Ini ladak ini karong tak karong lo pindak 13 nong langhin lapen 14 nong Korkanthi labang so border long ini dak delong aviajak improve pen dolo walki tame chu gedam tang lamding route kese samlang so branch hen pen sar turam long ham hatitong lapen dak student num delong ka ve kedam gedam siksak lahai homoi sapak lang ampen kasi prap jin pen labang so delong nang pineng di pen non ili tumlong akahai engineer ora sam sahanang toilo desonon pini pen bange delong aphan JCB nang pege pas richeng lasi bikhek koi nili tum dak litum 13 nong Korkan langhinara tum bange kechurong tunge Dr. Turam Rong Hang lapen samlang so kese branch atun kata meni tum hin pege jiro partik lo lapen ningsing bu timbang ke chu gedam tang akethia delong bang pulo sitami nonang li tumat thegong lo claim ko son ku pen le sitami tang te lo sitami non bang ke rat tum ke chilat siksa ong manon mat ke survey hisab lo mane delong susu mane baik motor hilat uncit khan pusi siam sara kahai alang li kang hon pen non cheng pon lo adelong men ma engineer to bang ateng te ingchin Tala pencin si donji tu, asi PS king kupi peneni tu malah ancin ada lo, kita me jadi tu mai lansi cinin jor, kita me ni tu mai tu ramlo hangsa hansi ning arong lo pengalang ikan curu pau lo. Pini dak sangki cukur ni macam dak pulo, ibangai pur peta nang po, tema dak delong tak kedon po, tapi kita me pilih tu nak bangai delong kedon hata me akesik sak doi pusi engineer tanang khanka, asi pini pen ke pulang lelo pusi tu tak mereka tu ni. Pengke sarturam ham hangke mane nililam thi pen si churu chalo sitame ningar lo pen ningang samni tu nilidet delo nilitu langhin arat anta lang lithangke suru karom la pen ni arong lo talang lithata an su se aprang tare pakle mi pada menang nilitu hin patang igdat lo pulut Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu